iti programa na in iti DepEd, ipagpagan iti apo nga San Nicolas National High School ken Bibingkaw National High School, pakiiramanan maten iti role ti PNP, role iti barangay kuno community, ken role met iti Parents and Teachers Association. Kastamatan iti LGU ti San Nicolas. Kaya si susuporta iti munisipyo ti San Nicolas kada kiti nga programa. In fact, I have been talking with our Chief of Police di Konagkadakwada to conduct as necessary as possible nga masapol nga dati police visibility o kadigiti eskwela. Kan kastamatan at dati pagsarsaritaan mi iti PNP nga maisayangkat ko madigitay drills. Dadadigitay drills ngamin nga maisayang katagpay, so nga more an earthquake drill, fire drills, and di ko maysa kita nakas pagarigan at gulub iti o nagtiskwela nga saan nga may panggap kada ito'y anat aramidan ni kiti adat ijay nga uping nga estudyante nga teachers anat kapintasan nga aramidan da di kitay kumati mabalin nga may sayangkat kunakkan ni Apo Hepe kat kung mga ramidak ko na naman kati. So nakita amin iti napagsasaritaan ni may pangkap ka rin. Sir, on your personal opinion, di ba sir, adadatay ubing nga improve ka di puling iti Tacloban nga simurot pa iti firing range. On your personal opinion sir, nasnop ka di sir nga kasjay nga edad ti makinsali-sali ka iti firing range no pa sir? Depende nga min dito eh. Ti umo na launay ket may papan iti panagaramat iti igap. Kasano kadi iti sursuro iti trainers. For example, ito yung matibiyang kas may sangagan safety instructor kan range safety officer. Safety from the word itself, masapol as safe na kanaya. May panggap ti igam masusaran mi, it is only for shooting competition. So di kita iti sursuro mi kasano ta igam kastoy kasyay. And there are also young shooters. They can discipline themselves. Siyempre, di tayo maiwasan nga sa balit pampanunot di may isa. Nakasdi nga tamaten, uno napunwan, uno anyaman, di jay mati pinanunutan nga pakaaramatan. That is wrong. Di isursuro ni, di jay, it's just like a ball, basketball ko ma. Nga, usaram lang nga, mapan makayayam. Pamususaran niti sa pali. Ay ayam lang di jay. Kastamot ni jay. Iso nga, kunami, umuna, aping amin nga at kasjay iti minor. Kunada, napanainala iti mesa nga pulis sabi kat nilijay nga kapagyan na. At siyempre, tingamin may isang at iti seminar no mga laka iti license to own and possess firearm. Masapol nga, i-secure mo di firearm mo. Secure means vault, kunada pa ikandiya, or tuwa nga kandado iti dapat nga pakiikabilan na may isang natigker nga cabinet metal nga tuwa ti kandado or vault di jay iti dapat nga makasama ket syempre nakamatmadi nga istorya daytoy ala at panagkita masapol natutukan ti parents met ikiti anak da nasaan nga dati makikita da nga medyo madin ti obradan ket at patunoy-noyan dalata sitaan da met kuma disiplinaan da met pagpagaan da ikiti uping pagpagaan tayo ikiti anak tayo na no at da madin nga naaramid at ibaga tayo madideta aramid mo dati naman magpasama so di kita amin ada may panggapay dati nga programa na pagsasaritaan ni na ito pa nakapalin na during kumadigiti nga panakisarita kadigiti uping maibaga digiti rights ti uping ken digiti mabalin nga pakadusaan da nadamag ko kadijay nga pasamak ti kano kung na digiti minors dureramitan ta hanta maibalod. Yes, it's true hanta maibalod, but no talaga maaramid ta dijay na konbiktaran na, it will take effect upon reaching the age of majority.
May balod danto madlang. Handa may balod kadijay nga aldaw, ulan, but may balod danto, tono, adada jay age of majority. Deta iti mati. Ken anarod ti napasamak kadakwada itata. Itata, siyempre they are under the care and custody of the Social Welfare Office. So, nakarikrigat ti jay, nakamadmati, napasamak. Haanlaan na DJ biktima nga natay ti ayan iti saem itata ti pasamak no di patipay DJ offender na minor nga ubing pay ket kasyayan ti napasamak kan. So ag ridam tay kuma apo nga naganak datayo iti umuna nga pangrugyan iti panang disiplina kadagiti anak tayo.